Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны 1500 метрӕй бӕрзонддӕр хӕхты тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн райсоммӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы специалисттӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ, ӕнӕхъуаджы хӕхтӕм ма цӕуой. Хӕхты чи ис, уыдон та хъуамӕ сӕ цӕст дарой боныхъӕды ивддзинӕдтӕм. Ирвӕзынгӕнджытӕ ма иу хатт ӕмбарын кӕнынц, зӕйтӕ арӕхдӕр бирӕ мит кӕм ӕруары, ахӕм ӕрдӕгцӕхгӕр хохы фӕхстыл кӕй рацӕуынц. Тӕссаг уавӕры кӕмӕ сты, фыдбылызы чи бахауд, уыдонӕн сӕ бон у ирвӕзынгӕнӕн службӕмӕ ӕрбадзурын. Сӕ телефоны номыр раздӕрау 01, чырӕ телефонӕй дзургӕйӕ та 101.